Hangkan ha laung sin Nabi Muhammad, apabila nagtambak na in milyun mu, na tulangi kaymu duun. Tulangi kaymu sa' sin mu yan na nagtambak na. Bilyon na, milyar na. Tulang laung sin Rasul kaymu duun. Number one, unu in nakaun mu? Nakabi mu sa pagkaun mu, kiyaun mu, diretso sa CR. Amu in alta' mu, nakawa' mu sa alta' mu. Nahinang CR. Puspusa na in pagkaun mu. Amu na yan in kaymu sa alta' mu yan. Malaingkan in problema, apabila tumaud in alta' mu, mataud na isab ibawal sin duktur kaymu pagkaun. Pasal nagpangkat na isab in sakit mu. Ya, tani situation na. Ika number two, sa sin mu yan, piyaglugtuan mu na di ha babaw sin dunya, sambil di' na kaw makapag-agama, pag-apas mu kaniya, in number two kaymu, makabi mu sa bagyu mu. Makabi mu sa bagyu mu. Ha? Malaingkan di' lumugay, mahinang trapo in bagyu mu yaun. Trapo. Allahu Akbar. Sambil ibugit na ka di' na mapangyari. Amu yan in kaymu. Ika number three, kaymu sa alta' mu yan na milyar. Nagtambak na. Amu ini unu in nakapanaraka mu. Unu in nakapanaraka mu sa miskinan, amu in kaymu. Dugaing sa tulu yan, bukun kaymu. Siya tagdapu, anak mu atawa asawa mu. Pero, Allahu Akbar. Nakabin mu na in pag-agama sa paglawag mu sa yan na alta'. Allahu Akbar. Di' na kaw makatug, nakakawa' kaw sa bilyon. In kaymu tuwan tulu. In dugaing sa tulu yaun, para sa anak mu atawa asawa mu. Bukun kaymu. Na in problema, in nakabin, makabin mu yaun na sin mataud, apabila giyamit sin asawa mu, giyamit sin anak mu sa bukun marayaw, awn porsyento. Awn porsyento mu, Allahu Akbar. Nag-ampun in anak mu ka mataud sin, mataud kabit, mataud hinang niya, awn porsyento mu tuwan. Awn porsyento mu, Allahu Akbar. Pasal giyamit niya yadtu, ikaw in parsababan niya, nakaway sin yadtu.